beso kina koro kyo bwabo igoro yokoba nengiti ekolia chisese chinyinge ase orogongoruo nigo batebiro muna ekebengekyo nigo kialentre obwabo mono ase chinzemecho nago igaraboniga nigo baboliri oboteneri bwa abanyanyimbo balia bechinsana gwesana nigati nakonyara kaba bakobakonya goigaraboniga nigo chingiti gose chisese gwetani kominesano chanyara kaba chigo itwa na egentekyo gose engiti yetamanyikaniti munago tumanyimuriki gire party copy bamenyi bense mu Nyagatare sub location ya Nyakenge imenya machi bobasi ni gobenyorira so mucano munene magega yekebengi getabanyekanetiye wokiyita nagbo yugo kitigera cingoma cinene kisese cyabo asa orogongoruo buno toli igandoli no bwobo bonene sana yakogerege munyama no rugutara butuko ntuma etingana kiyokororekana yakogero itire chiu kisese binyoroga iga esese gusine ya gatano ya itiro kendige gocha butuko kiacha kiya itachisese kianywa amanyinga kiari nenkoro bono twatwali do bwobo bonene kenyoreke tumanyitinga nabantu gegocha goita bono next no nabantu bobo ire kugenda mugondo gotore no nicha ke kugera ndo kumanyase kemenyete abantu bari kugenda mugondo no mbutuko no umwana gutuma umwana butuko yabeiro bwoba abamenyi bense mejo nigo boigo bakweresera ugusaga no konya ko bagoko baro okuko ireire umubaro bw'ekisese gwetani 15 cyanya ko bacigo saganwa nabo igo goitwa chingoro cyabo kurusigwa nabo yugamani yabo kurusigwa kurase imbere yabo ryo kisese cyogotigwa kiraire ase chimpara nabo yugo chinsana ao batokonye sababu chisese go chikulie guchinene cyoka nande chikulie gugoikeraga uchege kuba go chigoro bona bune yege ko ege taboire gaiga ekalie gwe bigotia neli nindidiere rensalia lakini ogo kuminar ren korono rensalia ege enteke giatarete iro bwoba bunanje ntukete chinchoke kasembo tukonkoli chinchoke ndakenyora onye kindense kyarenge njara tikendi eti igo nasa bira serikali gagimoto konye esese eri yaitumo inogaria osobia eri yanyorwe cha imetuoni eri yarenge mbaliri naranyeligirie mbolete obwoba gentongero giatokirege koria chisese geko chibwata kya chirio bochinza cyabo tuko kiarusia amanyinga kyanyu kiarusia ngoro kyari bono tobwatanga konyege gokorere chisese igona kikeranyore mwanya bantu nge batige kinkera abanyora nge batige kogera negento korage karatari de ya benadi asiaruse tigwe karetu gacha korie rugaiga igerire enyura amanyinga no yere nsaiga bone gendeke giatoiro obwoba baki ndori gotora chai tuwaboire nono gochikorigi chingo tokwanda rusano chikorigingo esengencho no kegutara bono nigo bamenyerete obwobo bonene ebiro batamanyetie kerengo kyubobe ekebengi kyo kego chikunyara kuba gekobeka nyuma ye ekebengi kyo goitwa goseko bwatwa bono twari gusaba gaki onye mode ne chinguru chokorigia egendeke mokenya ore nturake manyana kiya kororoka na esengencho ntunturakero lakini egento toroche ne chisese buna chirire buna chikorusi kuchinkoro na amanyinga anywewe bakimwari wanja moche motorigerie genteke motokonye na turanyora obosibore esingenje nabo turarare njara tutachete kwangeni asai tutachete gotenya bobisa boberendi bwechingiri cyoro sana yani Kenya Wildlife Service nigo baenekirie buna ekebe ingekyo nekiamwabo echuina nigo abaganirie abamenyi bense emejo kuba Maison nabateba buna lituko lya Jumaine nali bagochunya ko bagoja korora gosembaga iteke bengekyo gosego kebwata na okirania ase chinsemo chinsana cyabo ngori boterega tembe TV kurwa sensemo ya Nyakenge ime yabo basi akaunti ya Kisia Maritane Gilbert Kobi.